Aga nüüd siis teeme piiblid lahti ja vaatame esimese Moosese raamatut. Vaata esimest Moosese raamatut, alguste raamat. Ja täna oleme juba peatükis 39. 31, õige. Ma läksin valese kohta. 31. Oleme ikka veel siis Jaakobi elus ja mis temaga juhtus? Lahkumine. Tänases tekstis Jaakob lõpuks saab Laabani juurest ära minna. Kui sa oled näinud seda kuulsat Eesti filmi nimed Marmortahvlil, siis sa vist mäletad see koht, kus need Tartu ülikooli tudengid esimest korda nad saavad mingit kontakti vaenlastega lahinguväljal, kuulavad lahingu häält, et keegi tulistab. Ja need noored poisid kõik põgenevad. Põgenevad nii kiiresti, et kõik viskas oma relva maha, et ta saaks kiiremini ära põgeneda. Ja kui nad lõpuks olid piisavalt kaugele jooksnud, siis nad kõik said jälle hingata ja siis tuli nende ohvitser. Ja ta kandis kaasas kõik nende relvasid, mida nad olid kõik maha viskanud seal teel. Ja siis ta nõudis teada seda, et kes esimesena põgenes. Mõnikord on aeg põgeneda või aeg lahkuda. Üks loomulik instinkt on ohust ära põgeneda, just nagu need noored poisid. Me kipume isegi ebamugavusest või ebameeldivast olukorrast ära põgenema. Aga millal kristlane peaks lahkuma? Millal ja millistel tingimustel? Alustame sellega, et millal peaks kristlane lahkuma? Ma mõtlen, et kui sa oled sellises olukorras, kus sa tunned end nagu ohus või sa arvad, et ma ei peaks siin olema, ma pean kuidagi välja saama, mingisuguses suhtes isegi. Alustame sellega, et kas tuleb lahkuda? Kas on aeg ära põgeneda? Kui lahkud, siis lahku õige põhjuse pärast. Loeme siis esimest 2 salmi meie tekstis. Lahku vaid siis, kui sa oled ohus. Miks Jaakob põgenes Laabani juurest ära? Aga ta kuulis Laabani poegade kõnelusi, kes ütlesid, Jaakob on ära võtnud kõik, mis on meie isa päralt. Sellest, mis on meie isa päralt, on ta enesele soetanud kõik selle rikkuse. Ja Jaakob nägi Laabani palet, ja vaatas, ei olnud enam ta vastu nagu enne. Jaakob ja tema pere, nemad olid raskes olukorras. No, tegelikult aastaid oli Laaban nagu Jaakobi ära kasutanud. Ta andis talle vale naise, et ta saaks veel juurde 7 aastat teenistust Jaakobilt. Ja selle ta sai. Ja nüüd on natuke hullem, sest Jaakob on kuulnud, et Laabani pojad on nüüd temast kadedad. Et Jaakob on saanud rikkuse endale, mis peaks meie oma olema. On hoopis Jaakob saanud. Ja siis ta nägi veel, et Laabani pale ei olnud tema vastu nagu enne. Et midagi oli muutunud. Nagu
halvas mõttes muutunud. Jaakob sai aru, et ei oleks hea mõte, et siia jääda. Ma peaksin edasi minema. See oli selline kuritarvitav suhe. Siis me mõtleme, et millal kristlane peaks nagu mingisuguses olukorrast või suhtes nagu ära põgenema või lahkuma. Lahku vaid siis, kui sa oled ohus. No tihtipeale inimesed tahavad ära minema, sellepärast, et tal on ebamugav. Talle ei meeldi. No ütleb, et pole mõtet selles abielus olla, sest ma enam ei armasta oma abikaasad. Aga kas see on põhjus? Kas see on nagu kristlik põhjus, miks ära minna? Ei ole. Kas oled tegelikult nagu ohus? No võime mõelda sellele naisele, kelle mees joob ja tuleb koju purjusena ja peksab teda ja lapsed on ohus. Võib-olla tõesti oleks hea mõte ära põgeneda sellisest olukorrast. Et mitte kohe, et peaksid nagu lahutama, aga vähemalt, et mõneks ajaks, et tuled sealt välja, sest sa oled nagu füüsiliselt ohus seal. Lahku vaid siis, kui sa oled ohus. Ja mis veel? Lahku vaid siis, kui Jumal tahab seda. Siis tuleb küsida, kas Jumal üldse tahab seda. 3. salmi ma loen. Siis Issand ütles Jaakobile, mine tagasi oma isade maale ja oma sugulaste seltsi. Mina olen sinuga. No, Jumala sõna ei saaks nagu otsesemalt seda kirjutada. Jumal ütles, mine tagasi. Tagasi Kanani maale. Tegelikult see ei olnud eriti midagi uut. Jaakob juba teadis, et ta sinna peaks minema. Ta juba teadis, et Abraham lubas seda maad Abrahami Jumal lubas seda maad Abrahamile ja siis Iisakile ja siis ta teab, et tal on Abrahami õnnistus, et tema peaks ka selle maad endale saama. Tähendab, et ta peaks sinna tagasi minema. Ja alguses, kui ta läks sealt ära, ta arvas, et ta näeb oma ema jälle. Et ei tea, mitu päeva, mitu kuud, paar aastat ja siis ma loodan tagasi või kui Esav on sellest nagu üle saanud, et ta tahab mind ära tappa. Et ta on kogu aeg mõelnud, et teadnud, et ta tuleb tagasi. See on midagi väga uut. See tähendab, et kristlane, sa juba tead nii palju Jumala sõnast, mida sa peaksid tegema. Sa mõtled, et kas ma pean ära põgenema, kas ma pean nüüd lahkuma. No kas Jumal tahab seda? Kui näiteks mõtleme välja sellise olukorra. Näiteks meil on üks naine, kes on nagu homoseksuaalses suhtes teise naisega, siis ta mõtleb, et kas ma pean lahkuma, kas ma pean maha jätma oma partnerit. No ma arvan, et me teame juba, et see on Jumala sõna järgi on see patt Jumala silmis. Et õige asi oleks sealt ära saada, ära põgenema. Me juba teame nii palju. Nagu Jaakob juba teadis, aga Jumal ütles, et nüüd on see aeg. Sa juba tead, et sa pead minema. Ma ütlen, et nüüd on see õige aeg. Jumalal on see õige ajastus. Ta teab, millal on see õige aeg, et seda teha. Oota siis Jumala juhatamist.
Ja nüüd ma räägin nendele, kes Jeesust ei tunne, et Piibel ütleb, tule maailmast välja Jeesuse juurde. Sa oled seal maailmas, sa ei ole ennast nagu Jeesusele andnud, tule sealt välja. Ja Jumal siis hoiab sind ja päästab sind. Hüa appi Issanda nime ja palu, et Jeesus saaks sinu päästjaks. Tunnista, et sa oled patune ja sa saad päästetud. Ja siis veel, mis on see õige põhjus, miks lahkuda? Vaid siis, kui oled ohus, vaid siis, kui Jumal tahab seda. Kas ta tahab seda? Ja lahku vaid siis, kui oled head nõu saanud. Ja nüüd vaatame, kuidas Jaakob räägib oma naistega. Ma loen siis salmid 4-7. Ja Jaakob läkitas sõna ning käskis kutsuda oma karja juurde väljale Raheli ja Lea. Ning ütles neile, ma näen teie isa palgest, et ta ei ole enam minu vastu nagu enne. Aga mu isa Jumal oli mu juures. Te ju teate, et ma olen teeninud teie isa kõigest väest, kui teie isa narritas mind ja muutis mu palka 10 korda. Jumal aga ei ole lubanud teda mulle kurja teha. Kui ta ütles nõnda, tähtnilised saagu sinule palgaks, siis kõik lambad ja kitsed poegesid tähtnilisi. Ja kui ta ütles nõnda, vöödilised saagu sinule palgaks, siis kõik loomad poegesid vöödilisi. Nõnda võttis Jumal teie isa karja ja andis mulle. Lammaste ja kitsede inna ajal tõstsin ma oma silmad üles ja nägin unes, vaata, et isased, kes kargasid emaseid, olid vöödilised, tähtnilised ja laigulised. Ja Issanda ingel ütles mulle unes, Jaakob, ja ma vastasin, siin ma olen. Siis ta ütles, tõsta ometi oma silmad üles ja vaata, kõik isased, kes kargavad emaseid, on vöödilised, tähtnilised, laigulised, sest ma olen näinud kõike, mis Laaban sulle teeb. Nüüd ma lõpetan siis seal, et Jaakob ütleb, seletab oma naistele, et olukord on muutunud. Et asjad ei ole nii nagu enne. Te teate, et Laaban on mind petnud, narritanud ja nüüd ma näen, et ta ei vaata mind sellise nagu pilguga nagu enne. Ta vaatab mind teistmoodi ja tema pojad juba rääkivad, et ma olen nende varanduse ära varastanud. Ühesõnaga, Jaakob andis nagu head nõud, et ta tahtis arutleda seda oma perega, et mis me nüüd teeme. Ja kuidas nad vastasid? Ma loen siis 14-16. Siis Rahel ja Lea vastasid ja ütlesid temale, kas meil ongi enam osa või omandit meie isa kojast? Eks ta ole pidanud meid võõraks, kuna ta meid müüs ja ise muidugi ka meie hinna ära sõi. Jah, kõik see rikkus, mille Jumal meie isalt ära võttis, on meie ja meie laste oma. Ja nüüd tee kõik, mis Jumal sulle on öelnud. Rahel ja Lea, nemad nõustusid, et jah, me saame ka aru, mis on juhtunud ja oleme ise vaadanud, mida meie isa on sulle teinud. Aga et kuidagi Jumal on andnud sulle ja meile oma isa varanduse niikuinii. No isegi siis, et Laaban on püüdnud kõik endale saada, on Jumal antud meile tema varanduse. Jaakob hakkas natuke seletama, kuidas ta sai need loomad endale ja
ja sellest sa võid lugeda eelmises peatükis. Väga nagu meie jaoks võib olla imelik kirjakoht, kuidas ta sai rohkem loomi kui Laaban. Kuidas sündisid need selliseid loomi, mis pidi Jaakobile kuuluma ja mitte Laabanile. Et Jumal tegi seda, Jaakob ütles. Aga nad said head nõu. 3 usklikud inimest rääkisid oma vahel, et mis me teeme. Enne kui sa ära lahkud, sa pead rääkima kellegagi, kes on väga usklik. No sellepärast on teil pastor olemas. Et ma olen alati valmis sinuga nagu rääkima ja mida mina võin teha. No ma tunnen Jumala sõna, ma võin sulle anda need kirjakohti, mida Jumal on öelnud. Ja ma võin üles leida neid põhimõtteid Jumala sõnast, mis kehtivad sinu olukorras, et sa saaksid nagu õiget otsust teha. Aga mida inimesed tegelikult teevad? Tavaliselt inimene on juba ära otsustanud, mida ta teeb. Ja ta küsib minu käest, mida mina arvan. Ja kui ma ütlen midagi, mis ei ole juba see, mida nad on juba otsustanud teha, siis ei taha enam minult midagi kuulda. Tavaliselt käib niimoodi. Ja siis inimene teeb halba otsust. Otsust, mida ta pärast kahetseb. Sest ta ei teinud Jumala sõna järgi. Mida me peaksime tegema? No, sul peaks olema nagu head kristlikud sõbrad, kes ei ütle sulle, mida sa tahad kuulda, vaid ütlevad sulle Jumala sõna järgi. Isegi kui sa ei taha seda kuulda. Ja kui sa oled head nõu saanud ja saanud aru ise, et Jumala sõnast, et sa pead lahkuma, et see on see õige otsus, siis sa võid lahkuda. Aga vaata, et kui sa lahkud, et sa lahkud õige põhjuse pärast. Aga lähme edasi. Kui sa saad aru, et sa pead ära põgenema, siis usalda, et Jumal kaitseb sind. Jumal kaitseb sind. Vaenlane saab sulle teha vaid seda, mida Jumal on lubanud. Nüüd Jaakob põgenes. Laaban sai sellest nagu hiljem teada. Ma hakkan siis lugema Salmist 19. Aga Laaban oli läinud lambaid niitma ja Raahel varastas oma isa teravikujud. No kahjuks Raahel tegi seda. See tegi olukorra natuke hullemaks, aga loeme edasi. Jaakob kasutas sürlase Laabani teadmatust ega andnud temale märku, et ta põgeneb. Nõnda ta siis põgenes koos kõigega, mis tal oli, võttis kätte ja läks üle jõe ning siirdus Gileadi mäestiku poole. Nüüd Jaakob läks, ei olnud mitte midagi Laabanile ja võib-olla oli see tark otsust, et mitte teada anda, lihtsalt lähed. Ilmselt Laabanit ei usaldanud. Ta arvas, et Laaban siis takistab seda või kuidagi mõtleb välja, kuidas Jaakob peab veel 6 või 7 aastat teda teenima. Jaakob lihtsalt läks ära. Aga siis edasi 22. Aga 3. päeval anti Laabanile teada, et Jaakob oli põgenenud. Tema võttis siis enesega kaasa oma suguvennad ja ajas teda taga 7 päeva teekonda ning jõudis Gileadi mäestikus temale järele. Kuid Jumal tuli süürlase Laabani juurde öösel unes ja ütles temale, hoia, et sa Jaakobile ei ütle head ega halba. Ja see päästis Jaakobit tõesti.
Laaban sai 3 päeva hiljem teada, et Jaakob oli ära läinud. Muidugi tundis ennast nagu reedetuna ja läks suure vihaga temale järgi. Võttis veel 7 päeva, enne kui ta jõudis Jaakobini. Ja küll ta mõtles kurja teha, küll ta mõtles, et ta tasub kätte, küll ta mõtles, et ta võtab tagasi oma asju. Aga Jumal ütles viimasel hetkel, et vaata, et sa ei ütle head ega halba Jaakobile. Mida see peaks tähendama? See tähendab, et vaata, et sa Jaakobit ei puutu. Ei tee mitte midagi, mitte head, mitte halba, et sa ei tee mitte midagi talle. Muidu sa vastutad mulle. Ja kes on mina? No see suur taeva Jumal. See päästis Jaakobi ära viimasel hetkel. Ja kui nad rääkisid oma vahel, Laaban siis tunnistas see üles, Salm 29. Mul oleks meelevald teha teile kurja, aga teie isa Jumal rääkis minuga eile öösel öeldes, hoia, et sa Jaakobile ei ütle head ega halba. No, tema sai sellest niimoodi aru, et ma ei tohi sulle kurja teha. Ma oleks teinud, mul on meelevald seda teha. Mul on rohkem mehi. Ma saan kõik ära võtta, aga ma ei tee seda. Sest Jumal kaitseb sind. Ja ma ei saa mitte midagi teha. Ainult sinu peale pahandada. Ainult seda ma võin teha. Kui sa põgened ära, siis pea meeles, et see vaenlane saab sulle teha vaid nii palju, kui Jumal on lubanud. No mõtle Hiobi peale. No vahel me tunneme, et Jumal on lubanud siis liiga palju. Aga mõtle Hiobi peale. Jumal ütles kõigepealt saatanile, et ei tohi tema keha puudutada. No saatan võttis kõik muu ära. Aga Hiobil oli oma tervis. Tervis oli korras. Ja siis Jumal ütles, sa võid puudutada isegi tema ihu, aga tema elu ära võtta ei tohi. No siis ta kaotas oma tervist ka. Aga me näeme vähemalt, et Jumal pani mõned piirid paika. Et saatan nii kaugele ja mitte edasi. Okei, nüüd nii kaugele ja mitte edasi. Jumal oli hästi armuline Jaakobile. Jumal ütles Laabanile, et sina ei tohi mitte midagi teha Jaakobile. Me alati ei saa aru, miks Jumal lubab nii palju või nii vähe. Miks see juhtub sinuga? Miks see vaenlane sai sellega hakkama sinu vastu? Ma alati ei tea, aga me teame, et Jumal piirab seda vaenlast, keda sa kardad, kelle juures sa ära põgened. Ja siis veel, Jumal on igast teisest väest tugevam. Ja nüüd me saame aru, või nüüd me saame teada, mis edasi sai nende ebajumala kujutega. Salm 30. Laaban siis pahandab edasi. Nüüd oled sa küll läinud oma teed sellepärast, et sa igatsesid nii väga oma isa koja järele, aga mis pärast sa varastasid mu jumalad? Nüüd Jaakob siis vastab selle esimesele küsimusele. Ja Jaakob vastas ning ütles Laabanile, sellepärast, et ma kartsin, sest ma mõtlesin, et sa röövid minult oma tütreid. Põhjus, miks ta salaselt läks, et ta oli päris kindel, et siis Laaban võtab kõik ära, kui ta saab aru, et Jaakob läheb ära. Aga teine küsimus ta vastab. See, kelle juures sa leiad oma jumalad,
ärge jäägu elama. Meie suguvendade ees otsi läbi, mis mul kaasas on, ja võtta ära, mis on sinu. Aga Jaakob ei teadnud, et Rahel oli need varastanud. Jaakob ütles, et nende jumalad meil ei ole. Ja ma olen nii kindel, et ma ütlen, et kui sa leiad, no kelle juurest nad on, sa võid teda ära tappa. Sest meil ei ole. Aga ta ei teadnud, et tema lemmiknaine Rahel oli need varastanud. Nüüd, Laaban, ta tahab olla selline kõva mees. Aga me näeme, et Jaakobi jumal on tema jumalatest palju vägevam. Sest Laabani jumalad varastati ära. No mida sa teed? Kui oleksime tulnud täna jumala teenistusele ja siis saame teada, et keegi on ära varastanud isanda. Mida me nüüd teeme? Meil jumalat pole. No see kunagi ei juhtu meie jumalaga. Ta on liiga suur, liiga vägev. Aga Laaban siis tema jumalad kadusid ära. Ja mis veel? Mis veel juhtus nendega? Psalm 30. Ja Laaban läks Jaakobi telki ja Lea telki ja mõlema teenija telki, aga ei leidnud midagi. Ja Lea telgist välja tulnud läks ta Raheli telgi. Mis juhtus siis? Kuid Rahel oli võtnud teravid ja pannud neid kaameli sadule tasku ja istus ise nende peal. Ja Laaban kompas läbi kogu telgi, aga ei leidnud midagi. Ja Rahel ütles oma isale, ärgu süttigu viha mu isanda silmis, et ma ei saa su ees üles tõusta, sest mul on naiste asjad. Nõnda ta otsis läbi, aga teravid ta ei leidnud. Nüüd see lugu nende jumalatega läks veelgi pahasti. Laabani jumalad ära varastati, ta tahab neid üles leida, ei leia. Aga kellel on? No meie teame, meie oleme need lugejad, me teame, kus nad on, Rahele juures. Ja tema istus nende peal, et Laban ei leiaks. Ja kui ta vaatas teda, et huvitav, mis on selles kotis on, siis ta ütles, et ma ei saa üles tõusta, mul on naiste asjad. No ma ei hakka sellest rohkem rääkima, aga aitab sellest, et kui ta valetas, siis ta valetas. Ma ei tea, kas ta valetas. Aga kui ei valetanud, mis see tähendab? Tähendab, et need jumalad on ära teotatud. Mida sa teed nende jumalatega nüüd? Me teame siis Moosese seadusest hiljem, et sellises olukorras oleks need ebajumalad ebapuhtad, rüvedad. Et mida sa teed nendega? Ei saa mitte midagi enam teha nendega. Isegi Rahel vist ei oleks neid kasutanud enam. Ta varastas neid ära, aga nüüd nad on nagu mõttetud. Täiesti mõttetud. Need vaesed jumalad. Nüüd on nad saanud nagu 1-0 endale. Aga Jaakobi jumal? Jaakobi jumal oli ammu öelnud, et ära tee minust mingi kuju. Ära tee, ei tohi. Ma ei taha seda üldse. Sest Jumal on vaim, Jumal on suur, ta on suurem kui see maailm, täidab kogu universumi ära ja ta ei tahtnud, et ta oleks nagu selline ebajumala kuju seal sahvli peal. Jumalat ei teotada niimoodi ei saa, sest tema on nii suur. Ja Jumal on igast teisest väest tugevam. Üks missionäri tütar Aafrikas rööviti ära mõned aastad tagasi.
Ma ei mäleta, millises riigis see oli. Aga see oli selline noor, ma ei tea, kas 13 või 14. Ja teda rööviti ära ja tema käed seoti kinni tema taga ja siis teda visati ühe nagu pick-upi taha sinna ja kaeti ära. Ja mehed sõitsid. Aga siis nad peatusid kuskil. Ma ei tea, kas oli söögikohas. Nad peatusid seal, tulid autost välja. Ja siis see tüdruk mõtles ja tuli üks nagu tugev mõte, et ma pean põgenema. Ma pean proovima. Ja ta kartis, et äkki mehed tulevad kohe tagasi ja näevad, et ta põgeneb, siis mida nad teevad talle. Aga ta kuidagi sai sellest autost välja ja ta hakkas kõndima, hakkas jooksma. Ta kartis, ei teadnud, kas mehed kohe ilmuvad ja mida nad siis teevad, kui nad on hästi vihased. Aga ta põgenes, kuni keegi märkas teda ja aitas teda. Ja ta sai ilusti tagasi oma pere juurde. Ja see loo lõppes hästi. Need mehed olid temast nagu suuremad, tugevamad. Aga tema Jumal on palju suurem ja palju vägevam kui need. Ja meie Jumal samamoodi on ta igast teisest väest tugevam. Ta on igast teisest väest tugevam. Ja me ei pea kartma. See viimane punkt siin on ära karda. Ära karda need, kui sa oled sellises nagu halvas suhtes, ära kasutavas suhtes, siis sellised inimesed on, need kontrollivad inimesed. Nad teevad su nagu hästi sõltuvaks. Ma mäletan, et oli üks naine, keda ma tundsin ja helistas mulle, ütles, et mul on üks suur mure, et ma elan selle mehega, keda sa tunned. Ja ta on mulle rusikat näinud, ta ütles. Siis ma küsisin, mis see tähendab? Kas on mingi eestikeelne väljend või mis see on, kas ta on nagu sind löönud? Ta ütles, jah, seda ma tahtsin öelda. Aga ma ei tea, mida teha, sest tal on käes kõik pangakaardid, kõik raha. Tal on isegi minu ID-kaart on tema käes, et mul ei ole mitte midagi, ma ei tea, kuidas välja saada. No kontrollivad inimesed ongi sellised. Teevad su sõltuvaks tema peale. No õnneks ta lõpuks sai välja, tema tütar aitas teda. Tuli nagu kui mees oli ära tööl, siis ta tuli ja viis ta ära. Selles mõttes lõppes hästi. Aga hirm on see, mis hoiab sellist inimest nagu vangis. Ta ei saa välja. Ta kardab seda inimest ja see inimene on võtnud nagu kogu vabaduse ära nendelt. Aga sa pead olema nagu see missionäri tüdruk Aafrikas. Sa pead lihtsalt julge olema. Mitte sellepärast, et sina oled nii suur ja tugev ja tark, aga sellepärast, et Jumal on suur ja tark ja kui Jumal tahab, et sa tuleksid sealt ära, siis Jumal aitab sind ja Jumal kaitseb sind. Ära karda, lihtsalt tule sealt välja ja Jumal kaitseb sind just nii, nagu Jumal kaitses Jaakobit ja isegi Hiobit. Ja nüüd viimaks, kui sa lahkud, anna see inimene Jumala kätte, kes sulle on kurja teinud. Anneta Jumala kätte. Nüüd hüppame siis edasi Salm 48.
las Jumal mõistab kohut. Psalm 48 ja Laaban ütles, see kivikangur olgu täna tunnistajaks minu ja sinu vahel. Seepärast ta pani sellele nimeks Galeed. No seletan, et Jaakob ja Laaban olid püstitanud üks kivihunnik, siin on kivikangur. Ja nüüd nad leppivad kokku, mis see tähendab. Psalm 49 ja Mispa, sest ta ütles, Issand valvab minu ja sinu vahel, kui me teineteist enam ei näe. Kui sa kohtled mu tütred halvasti või võtad mu tütarde kõrvale teisi naisi, ilma et ükski inimene oleks mu juures, vaata, see on Jumal, siis on Jumal ometi tunnistajaks minu ja sinu vahel. Siis ütles Laaban Jaakobile, vaata see kivikangur ja vaata see sammas, mille ma püstitasin enese ja sinu vahele. See kivikangur olgu tunnistajaks, samuti olgu see sammas tunnistajaks, et mina ei tohi tulla sellest kivikangrust mööda sinu juurde ja et sina ei tohi tulla sellest kivikangrust ja sambast mööda minu juurde kurja tegema. Abrahami Jumal ja Nahori Jumal, nende vanemate Jumal, see mõistku kohut meie vahel. Ja Jaakob vandus oma isa Iisaki kartuse juures. Laaban ütles, Jumal mõistku kohut meie vahel. Ma enam sulle midagi teha ei saa ja ei hakka tegema. Ja isegi see kivikangur, see hunnik ja see sammas, mida nad püstitasid, mina ei tule sellest mööda sinu juurde, et kurja teha. Samamoodi sina ei tule sellest mööda minu juurde, et kurja teha. Jumal mõistku kohut meie vahel. Ma enam ei näe, mida sa teed edasi minu tütredega, kuidas sa kohtled neid. No, me näeme, et saame aru, et Laaban oli pigem see nagu paha selles tekstis. Tema oli see pahane. Aga samas Laaban tundis ise, et Jaakob on teda ära reetnud ja nii edasi. Ütles, et Jumal mõistku kohut, ma ei hakka midagi sulle tegema. Ja Jaakob vandus ka, et jah, teeme nii. Las Jumal mõistab kohut. Loomulikult, kui keegi on sulle väga suurt kahju teinud, sulle haiget teinud, siis ikka tahaks nagu midagi nagu välja mõelda, et kuidas ma võin nagu kätte tasuda selle eest, mida ta on mulle teinud. Loomulikult me mõtleme niimoodi, aga kristlane peaks teistmoodi mõtlema, et las Jumal mõistku kohut. Ma ei hakka enam jälgima, mida see inimene teeb. Ma enam ei mõtle selle peale, mida ta on mulle teinud. Ma olen oma südames talle andeks andnud. See tähendab, et ma olen kogu see asi ja selle inimese Jumala kätte andnud. Ma enam ei mõtle selle peale. Ma enam ei tegele selle inimesega. Jumal siis tasub kätte, mitte mina. Ja siis veel, vaata, et sa sinna tagasi ei lähe. Mida nad ütlesid, Psalm 52. See kivikangur olgu tunnistajaks, samuti olgu see samas tunnistajaks, et mina ei tohi tulla sellest kivikangrust mööda sinu juurde ja et sina ei tohi tulla sellest kivikangrust ja sambast mööda minu juurde kurja tegema. Vaata, et see sinna tagasi ei lähe. Nad leppisid kokku, et me sellest mööda ei lähe. Ja Jaakob kunagi ei lähe tagasi Süüria maale. Kunagi ei lähe tagasi Laabani juurde. See on lõppenud. Ma olen hästi palju neid tunnistusi kuulanud selles podcasti
podcastis Compelled, kus inimesed tunnistavad, kuidas nad said kristlasteks või mida Jumal on nende elus teinud. Ja üks naine, enne kui ta sai kristlaseks, ta abielus oma nagu keskkooli armulisega ja nad elasid koos abielus mõned aastad. Ja siis tuli välja, et see mees oli narkomaan. See oli sõltuvuses mingisuguse kokeiniga, ma ei tea, mis see oli. Ja ta oli ka diilriks nagu hakanud. Et siis tema jättis ta maha, sest tema muud kui varastas, muud kui kulutas raha selle peale, et ta ei saanud enam elada. Aga aasta või paar aastat hiljem ta abielus teist kord mehega, kellega, kes alguses oli väga korralik, aga siis tuli välja hiljem, et tema oli ka selline suur diiler ja müüs neid narkootikumid edasi. Ja ta isegi see naine läks vanglasse sellepärast, et ta oli nagu allkirja pannud ühe saadetis selle ja võttis selle vastu, ei teadnud, et selle sees oli narkootikumid. Aga see on tüüpiline lugu, et me tuleme hädast välja, aga mõne aja pärast me läheme sinna tagasi. Ja võib-olla mitte selle sama inimesega, aga mõnikord on see naine, kellest ma ennem rääkis, et mees hakkas teda lööma ja võttis pangakaardi ära. Tegelikult tema läks mõneks ajaks tagasi samale mehele. Ja ma mõtlesin, et miks sa tahad sinna tagasi? No ma olen ta ikka enda südamesse võtnud ja ta läks korra tagasi ja siis jälle asjad läksid käest ära ja siis ta jälle põgenes. Et see on hästi tüüpiline, et me tuleme hädast välja, aga siis me teeme täpselt sama viga jälle. Kuidas? No tuleb seda kivikangru nagu kokku korjata ja siis sa ütled ja avandud, et ma sinna tagasi ei lähe. Siis sa pead nagu uut elu elama. Sa pead hoopis teistmoodi elama. Kui sa elad edasi nii, nagu sa oled alati elanud, alati teinud, siis sa satud sinna tagasi. Täpselt sama olukorra. Sa pead ümber pöörama ja nüüd ma lähen selles suunas, nüüd ma elan Jeesusele, nüüd ma loen piiblit, nüüd ma olen heas koguduses, ma olen hoopis kristlased sõbrad, nüüd ma hakkan kuulama, mida pastor ütleb ja mida Jumala sõna ütleb. No siis sa oled heas kohas, siis sa vist sinna tagasi ei lähe, ei satu. Aga anne selle inimese täiesti Jumala kätte, kes on sinu vastu pahtu teinud. Lahkumine. Kas kristlane peab ära põgenema, lahkuma? No mõnikord, aga ainult õige põhjuse pärast. Mitte iga põhjuse pärast, et mulle enam ei meeldi. See enam mulle ei sobi. See ei ole põhjus Piibli järgi. Kui sa oled ohus, kui Jumal tahab, et sa sealt ära tuleks, siis on aeg ära minema. Ja siis tea, et Jumal kaitseb sind, hoiab sind. Võib-olla sa kardad seda inimest. Sa karda ei tea, mis saab, kui sa välja tuled. Aga Jumal hoiab sind ja aitab sind viisil, mida sa veel ei tea. Ja anna selle inimese Jumala kätte. Ära käi edasi elus koormatud sellega, et sa vihkad kedagi oma südamest. Ei, siis sa oled justkui ei ole lahkunud. Sa oled ikka veel vanglas selliste mõtetega. Nüüd täna,
kui sa pead ära minema, siis mine õige põhjuse pärast ja tee seda Jumalat usaldades.